Tähendab, üks asi on tõesti intellektuaalomandi loomine ja selle kaitsmine. Ma ei tea, kui palju teist on tegelenud patenteerimisega, aga see on pikk protsess. Kui sa oled saanud oma töö valmis, siis sa vormistad selle enne, kui sa publitseerid selle. Sa vormistad selle patendi taotluseks, kas tingimuslikuks või otseseks patendi taotluseks. Ja annad selle sisse kuhu? Sa peaksid selle andma sisse sinna, kus selle kommertsialiseerimine on mõtlik. Ameerika Ühendriikidesse võimalusel, esimese hooga. No, see on lihtsalt dominantne riik selles mõttes. Ehk teiste sõnadega, patendi taotlus tuleks sisse panda USA-sse. USA patendi ametil. Nad protsessivad seda 18 kuud, see on varjatud, ja siis see publitseeritakse. Siis ta muutub avalikuks teadeks ja nüüd või õieti pärast seda, kui sa patendi taotlused sisse annud, saad sa oma teadusliku töö tulemused avaldada ajakirjades. Nüüd hakkavad examinerid sinu intellektuaal neid kleime analüüsima. Ja osad on kleimid Ameerikas, teised ei ole aksepteeritavad, Kanadas on teissugune, Hiinas on kolmandat moodi, Indias on neljandat moodi, see käib suur võitlus, kuni sa saad patentid geograafiliselt printsiibilt lähtudes, et sa kaitsed oma intellektuaalomandi kommertsialiseerimise õiguse kindlas kohas. Aga siis ütleme näiteks Tallinna Tehnikaülikool või Tartu Ülikool, kui ta nüüd selle on ära kaisnud, peaks siis neid mis huvital on siis, kuidas ta sinna turule läheb? Ja see probleem on kõige suurem. Ehk teiste sõnadega, seal peavad olema ettevõtted, aga ülikool ei ole ettevõtte, kes selle turul toimetavad ja selle müügiga tegelevad ja kommertsialiseerimise ees hea seisavad. Ma ei räägi veel kõigist nendest prototüüpidest, nende tootmisest, tootmise püstipanemisest, turustamisest, müügist, äriarendusest ja nii edasi. Nii et samas ma ütlen, kui teil ei ole intellektuaalomandit, siis teil pole ka kõrgtehnoloogilist ettevõtet.